Dari sini ada bola mana ceper. Ada harus bola mau ceper. Fokus, fokus. Datang dong. Apa, apa, tengah. Apa, apa, apa. Sini. Langsung saja. Langsung saja, ambil. Ali di muka. Juan. Juan di mana? Juan. Fokus, Pai. Dua. Bale muka, satu free. Ani ke kanan. Ya. Abis satu, abis, coba orang mana? Stephen. Stephen, kanan, kanan, kanan. Turun, ya, satu. Coba. Hati-hati. Datang, keluar kiri. Ya. Keluar. Maju, Bang. Dua tinggal di atas. Belakang. Babak satu tapi masih 0-0. Kedua, masih 0-0. Yang sana, Kak. Masuk. Jadi pergantian pemain dari Talents RG, keluar Stephen dengan nomor punggung 11, masuk Jonathan dengan nomor punggung 23. Pai, pai, pai di muka, pai di muka. Pai di muka. Adi. Kasih ruang, kasih ruang, kasih ruang. Satu langkah lagi. Ya, main. Mai, serius ah. Fokus. Satu free, eh. Jadi ke kiri. Mai, tenang. Mai di muka. Dua, dua, dua. Dua, dua, eh. Jangan lolos dari muka, jangan lolos. Jangan lolos dari muka. Ayo, atas. Satu. Yati. Dua, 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 dua. Dua free. Ali, ada orang, Ali. Ali, ada orang. Ali, kiri. Ya, baik. Fokus, eh. Masuk Kecamatan ganti pemain dari Talents, keluar Jumpa dengan nomor punggung 12, masuk Elia dengan nomor punggung 22. Sepeda biasa aja boleh. Nah, itu tuh, kayak begitu, Pak. Memang. Orang kita lempar tuh. Kayak ini nih, nah, begitu. Nah, begitu. Nah. Wih. Wih, anjing. Ali kaluar. Gol. Sabar, sabar saja. Tiga, naik. Baik, kiri, kiri, baik. Kiri, kiri. Baik, kiri. Turun ke atas. Ali kanan, Ali. Datang. Bola, bola. Pai, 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 tinggal buka. Pai, tinggal buka, pai. Demikian babak kedua antara Talents RU versus Amprai dengan skor 0-0. Akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.